Анхаҩ бзиа ицәа ҭынчым рҳәоит аԥсуаа. Уахгьы-ҽынгьы дзызхәыцуа зықәаарыхра даҿу идгьыл ауп. Аҽаҩра бзиа сынаҭандаз ҳәа дгәыӷуеит. Ус ихәыцуа роуп аџьабаа иацәымаашьо Ҭоумышь аҳаблаҿ инхо ҩыџьа аиҩызцәа, Алиас Асланӡиеи Адгәыр Гергиеи. Дара аԥсуа чаи хазына аарыхра рнапы алакуп. Асовет аамҭазы Ҭоумышь ирацәан ачаиҭрақәа. Уаҳа анаҭахымкәа аҽаҩра ҟалон. Аха аамҭак азы ачаи ҿыхра иаԥсам ҳәа азыԥхьаӡаны, игәыгәҭажьны иаанханы иҟан. Ачаи абна ахыҵәеит. Ари зхәыҷы аахыс блала избоз аиҩызцәа ачаи аҩбатәи аԥсҭазаара арҭеит, иҭадырҿиеит, аҳәынҭқарраҿы қьырала аплантациақәа ганы, хаҭалатәи анаплакы аԥшьыргеит. Аамҭак ашьҭахь дара рхы аладырхәит ақыҭанхамҩаҿы иаразы хықәкылатәи апрограмма, агрант аиуразы ақьаадқәа аларҵеит, ачаиҭрақәа реиҭарҿыцраҟны аҳәынҭқарра азҿлымҳара анаҭеит, уи акәхеит, иазоужьын аԥара. Ауаа цәырнас ианаҳҵеит абарҭ ижәбо ароллерқәа зегьы, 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 абарҭ аферментационный шкаф, ароллер, азавиалка, обжарочная печка, нас абарҭ зегьы, зегьы ҳхы рылаҳархәеит 21 азыҳәаны, 22-тәи ашықәс азы абарҭ ҳзаархәеит, 2 200 000 рыхәоуп абра ижәбо оборудованиақәа, абарҭ Минсельхоз апрограммала абарҭ иаҳзаархәақәоз оборудованиақәа роуп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит аҳәынҭқарра, нас иахагылоу зегьы-зегьы, Минсельхоз, ақыҭанхамҩатә усбарҭа аан убра иҳацхрааит, сынтәоуп аҩежьгьы, аеҵәагьы, аиқәаҵәагьы, нас х-видк сынтәа ианцәыраҳга, аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара ҳмоузҭгьы, иахьа абра ижәбо зегьы, нас ҳхала иаҳцәыцәгьам, ари маҷны аԥара гаӡом, аплантациақәа мацара, нас уи ҳаҳҵеит, аздание ҳаргылеит, аха оборудование аҳәынҭқарра аганахьала иаҳмоузҭгьы, иаҳцәыцәгьахон, иахьа ижәбо зегьы аамзар ауан, акы-ҩба аҳхәар ауан, аха нас абарҭ зегьы-зегьы оборудованиақәа зегьы ҳцәыцәгьахон аахәара. Ачаи ишахәҭоу еиԥш аус адуларазы иаҭаху амаругақәа рацәоуп. Убри хықәкыс иҟаҵаны, еиҭа шықәсык аԥхьа Аԥсны имаҷҩу ибжьаратәиу абизнес ацхрааразы апрограмма рхы аладырхәит. Аҳәынҭқарра иазоунажьит ирыгу-ирыбзоу амаруга ахәаразы 500 000 мааҭ. Иахьазы ихкааны, ирыцқьаны, ишьақәыргыланы иҟоу ачаиҭрақәа 12 гектар рҟынӡа инаӡоит. Уаҟа аус зуа еиҳарак аҭыԥантәи анхацәа роуп. Ачаиҿыхра асезон аныҟоу, егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәигьы иадрыԥхьалалоит. Иааизакны 30-ҩык усурҭатә ҭыԥла еиқәыршәоуп. Ачаи ҿырхуеит напыла мацара, ус иаҳа ахаҭабзиара азынхоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ачаи ахыхразы иреиӷьу абыӷьқәа алрыԥшаауеит. Нуну Шьанааԥҳа ари аусхкаҿы илаԥызго дыҟам, дхәыҷы аахыс ачаи ҿылхуеит. Лылақәа хҩаны ачаиҭра дагәылагылазаргьы, иарбан бӷьу иҿыхтәу лнапы иадыруеит. Мышкы иалагӡаны заҟа ҿышәхуеи? Мышкы ибзианы ианҿу, сара 50 рҟынӡа ҿысхуеит, чаи бзианоуп. Ус егьанаҟам, нас имаҷны 20, 25. Уаҳа уи иахьагьы нас шьымҭан аахысгьы 25 кьыла ҿаҳххьеит. Есымша ус шәуама? Саҽны мамоу, аха ианыҟоу, ачаи бзиа аныҟоу, инаҳазҿырҭуа ус ҳаауеит, ҳаауеит, ҳаргоит, ҳааргоит. Ачаи абӷьы хьыхь инхухуа ари актәи асорт ахьӡуп, егьи агәҭа инхо уи хәыҷык нас иаҳа. До войны сара 11, 12 шықәса анысхыҵуа са ачаи ҿысхуеит. Санхәыҷыз, саныӡӷаб зҳәоз ифара сахьаазгьы. Ачаи ҿыхра ауп анырҳәа, хәыҷык капеикқәак ҳанаҭоит ҳәа иаҳагьы сеигәырӷьеит, сылшо ҟасҵоит. Усҟан еиԥшымра иалаз, иамаз убриоуп, нас, иаҳа мчымхара аҟан, аплан уқәырҵон, абриаҟара ҟоумҵар ауӡомызт. Уажәы иҳалшо ҟаҳҵоит, нас, аҿар ааргьы иахьа сааҭк аус умицаргьы ауеит, шәымҵар ҟалом ҳәа зҳәо аӡәгьы дыҟам. Убри аиԥшымра, убри азы, убри ала иҟоуп. Заҟа шәоуеи, иаҳҳәап, мызкы? Сен мышлоуп ара ишыҟоу, мышкы ҩбеи бжаки, хԥа, ԥшьба аныҟаҳҵо ыҟоуп. Чаи бзианы ианыҟоу. Ари зусурҭа ахьҳауз иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, уи ҳхәыҷы иоуп. Шьҭангьы иаҳа иацҵоит ахьиҳәо, аусурҭа ҳауеит ҳәа еигәырӷьан, егьырҭ ақыҭақәагьы иаҳҭахуп аусура, машьына ҳамазар ҳцоит ҳәа зҳәо рацәаҩуп. Аусурҭа ахьыҟоу иамеигәырӷьода. Ачаи ианҿырхлак ашьҭахь иара аус адулара иалагоит ацех аҿы. Макьана ииаҵәоу ачаи арканӡагатә цәаҳәаҿы иқәрыԥсоит, амш аныбзиаха 4-5 сааҭ ала иҩоит. Уахыки-ҽнаки рыла ацех ихиоу аалыҵ 500 кьыла рҟынӡа оунашьҭуеит. Аԥсуа фирма Еко Чаи иҭнажьуа аиқәаҵәа чаи мацара акәӡам. Ирымоуп аҩежь, аиаҵәа, аҟаԥшь, уи адагьы иҿыцу ахқәагьы аус адырулоит. Арҵәига ачаи, нас амни абӷьы зегьы зырҵәиуа иҟазҵо абри ароллер ахьӡуп. Абра аҵәира сааҭк, 50 минуҭ, сааҭк абра аҵәира иҭоуп, ианыҵәилак абрантәи нас абри аиқәаҵәоуп уажә зегьы зхысҳәаауа, нас абри ферментационный шкаф ахьӡуп абри, нас иахьа еилаҵәаҵәуа 600-ахь иоуп, ну, процесс брожения, ферментационный шкаф абраҵәҟьа. 4-5 сааҭ абра иҭоуп, ара ианҭыҵлакгьы, сушилкахь ицоит, абар мна сушилкахь иҟоу. Асушилкахь ицоит, асушилка аантәи нас уажәшьҭа чёрный чаи, нас уажәшьҭа иҟаҵоуп. Агьыс зелёный, иҿыхны ианааҳгалак, завялкахь иҳашьҭӡом, абри бочка для фиксации ахьӡуп. Нас абри апроцесс аиаҵәа иамоу аелементқәа зегьы-зегьы иазынхарц, аиқәаҵәахь имиасырц азыҳәан, агьамақәа иамақәоу зегьы нхарц азыҳәан, абри аҟан абра градус рацәаны иамоуп, 3-4 минуҭ абраҵәҟьа иҳарҵәиуеит. Ну, нас абри иаанхарц иамоу, нас уи аҟантәи ароллер аҿы иҳарҵәиуеит, ароллер аҟантәи нас иаҳӡуеит. Аԥсуа фирма Еко чаи Аԥсны адәқьанқәа рҿы иашәхәарц шәылшоит. Атәыла анҭыҵ макьаназы гәаҭарак аҳасабала иахьырышьҭхьоу ыҟоуп. Аҭыԥантәи анаплакыҩцәа уажәнатә аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит иаарласны иаадрыхуа аԥсуа чаи Еко чаи ҳәа астатус аманы Урыстәылатәи адәқьанқәа рҿы иубарҭахарц азы. Ҳара ҳалагаанӡагьы ачаи иаԥсам аҟаҵарагьы ҳәа Аԥсны ацәеирақәа. Аха усҵәҟьа иҟамлаӡеит, ушазнеиуа еиԥш. Иахьа ҳаигәырӷьоит, ҳахьынӡааихьоу ҳгәы каҳажьӡом, ҳаигәырӷьоит, избан арахь аганахь уаныԥшлак абна ахыҵәан иҟоуп, арахь уаныԥшлак ипашәӡа иахьыҟоу, ицқьаӡа иахьыҟоу, ауаа иаауа иргәаԥхоит, иџьазшьо рацәаҩуп. Абарҭ агрегатқәа аҳәынҭқарра аҟынтә иаҳзаархәоз ҳмоузҭгьы, иахьа ас иаҳзааӡаӡомызт. Нас ахаҭа ҳара иаҳдырқәоз аан, сара технологс ачаи фабрикаҿы аус зуан, нас ара ҳиит, ҳаины ҳаагылеит, ҳҭаацәа ачаи аус адырулон. Ҳаналага хәыҷ-хәыҷы, нас ауаа ианыржәуа иргәаԥхо иалагеит. Нас иргәаԥхо ианалага, уи иаҳагьы иугәаԥхоит, иаҳагьы аунарҟаҵоит хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы. Шәара шәхаҭа ишәуама? Иаҳжәуеит, изжәуеит ачаи, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, анкьа акаҳуа ҳжәуан, иахьа Аԥсны зегьы акаҳуа ржәуеит. Уи дасу ииҭаху ижәуеит, ус ами, аӡәы акаҳуа ижәып, аӡәы даҽак ижәып. Ҳара ачаи ҳжәуеит, иаҳа ицқьоуп, иара аекологиа иаҵанакуеит, ҳнапала иҟаҳҵоит. Сынтәала Ҭоумышь аҳаблаҿы ачаи ҿыхра хацыркын мшаԥымзазы. Иахьа уажәраанӡагьы аԥсуа чаи аҿыхра апроцесс цоит. Ачаида зыԥсҭазаара зымбо, акаҳуа аасҭа аԥхьа изыргыло шәыццакы адәқьанқәа рахь. Аԥсуа нотақәа зхылҵуа ицаҳәцаҳәо еко чаи агьама жәбароуп хымԥада. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.